zrobiono dla mnie. Łódź o zwiniętych żaglach spoczywa w przystani. Przedstawia ona naprawdę nie moje przeznaczenie, ale życie moje. Dano mi miłość i lękałem się jej rozczarowań. Smutek pukał w moje drzwi, lecz strach zwyciężał. Wołała mi ambicja, lękałem się skutków. Jednak niejednokrotnie łaknąłem sensu. I teraz wiem, że musimy podnieść żagle i chwytać wiatr przeznaczenia, dokądkolwiek wiedzie łódź. Dając sens w życiu, możemy skończyć w szaleństwie. Ale życie bez znaczenia to tortura niepokoju i mglistego pragnienia, to łódź, która pragnie morza, a jednak się lęka. Byłem adwokatem Kompanii Dróg Żelaznych i Towarzystwa Ubezpieczeń płacącego odszkodowania właścicielom kopalń. Żyłem dobrze z sędzią i przysięgłymi. Umiałem trafić do wyższych instancji, by oddalić skargi kalek, wdów i sierot. Tak zbiłem fortunę. Palestra oddała mi hołd wzniosłymi słowami czcząc moją pamięć. Także wieńców przyniesiono mnóstwo. Lecz szczury wyżarły mi serce. A w czaszce wąż obrał gniazdo. To nie gniew, obywatele. Ani nie pamięć o uciśnionych, ani bezprawie i niedołęstwo pod rządami demokratów w Spoon River sprawiły, że porzuciłem partię prawa i porządku, stając się przywódcą liberałów. Obywatele, ujrzałem okiem duszy, że każdy spośród milionów oddanych sprawie wolności, upadających, gdy wolność upada, cierpiących ucisk, bezprawie, rządy słabych i ślepych. Każdy z nich umiera z nadzieją przekształcenia ziemi w niewzruszoną świątynię. Swym trudem, jak trud korala budującego skały. Przysięgam, wolność poprowadzi do zwycięstwa i uczyni każdego mądrym i silnym, sprawnym w rządach, jak dumni strażnicy Platona, związani w Republikę Świata. Załóżmy, że to tylko rój, w roju trudniej robotnicy i królowa i nic, tylko gromadzenie miodu, rzeczy materialnych, kultury i wiedzy dla następnego pokolenia. To pokolenie zaś żyje w pełni
Tylko czas krótki, tańcząc w słonecznym blasku młodości, nabierając mocy w skrzydłach dzięki temu, co zostało zgromadzone poprzednio, i pijąc w drodze powrotnej do roju nektar koniczy lub słodki łup. Powiedzmy, że tak, i załóżmy, co jest prawdą, że natura ludzka to coś więcej niż spełnianie obowiązków dla roju. A przecież musisz nieść ciężar życia, jeszcze cierpieć nadmiar twego ducha. Więc mówię, przeżyć jak bogowie, pewni nieśmiertelności, choć wątpisz może w nieśmiertelność, oto sposób. Jeśli wtedy Bóg nie będzie dumny z ciebie, to Bóg jest tylko grawitacją, a jedynym celem sen. No cóż wy, niezależne duchy, liberałowie, żeglarze murzy intelektu, wznoszący się na wyżyny wyobraźni, pędzeni błędnymi prądami, wpadający w dziury powietrzne, wy wszyscy. Ty, Margaret Fuller-Slack, ty, Petit, ty, Tennessee, Claffin-Shaw. Już wiecie z waszą zarozumiałą mądrością, jak trudno na koniec powstrzymać duszę, by nie rozpadła się na komórki atomów. Gdy my, poszukiwacze skarbów ziemskich, zdobywcy gromadzący złoto, twardzi i spokojni, panujemy nad sobą do końca. Który wierzgasz przeciwościeniowi losu, powiedz, jak to jest, że na tym zboczu spadającym ku rzece, zwróconym ku słońcu i południowym wiatrom, jedna roślina wysysa z gleby i powietrza trujące jady, stając się zatrutym bluszczem, a inna z tej samej gleby i powietrza bierze słodkie soki i barwę, stając się poziomką, i obie kwitną. Kwitną. Możesz potępić Spoon River za to, czym jest, ale kogo zganisz za pragnienia, które tkwią w tobie i rozwijając się czynią ciebie szczawiem, dmuchawcem lub pokrzywą, i które jakąkolwiek glebą wykarmione nie przemienią cię w jaśmin lub glicynię. Bednarz musi się znać na kaciach. Ale ja się też czegoś dowiedziałem o życiu. A wy, wałęsający się wokół tych grobów, wyobrażacie sobie, że znacie życie. Myślicie sobie, może, że wzrok ogarnia dalekie horyzonty. A naprawdę to tylko popatrujecie na ścianę swej kadzi. Nie umiecie się wspiąć na jej krawędź. Zobaczyć świata rzeczy poza nią, samych siebie widząc równocześnie. Kryje was woda w kadzi własnego ja. Każdy tam, reguła, pozór, wszystko to klepki tej własnej kadzi. Połamcie je, rozpruszcie czar. Nie myślcie, że kadź to wasze życie. I może wtedy poznacie życie.